Ini Putri Ayu. Putri Melayu. Putri, Pak, Putri Melayu, no. Putri Melayu kan, Mak? Oh, deh. Ini Putri Ayu juga latihan, guys, di lapangan Gulbung. Kerap, no. Bojoku, no. Ini, no. Ada ya? Iya. Insya Allah. Insya Allah. Jadi ini. Jepar nih, Don. Oh. Oh, sekarang kaptennya Mas Jepar. Dâ' remma Mas Jepar, sapanya Mas Jepar? Mun la wis rojo kan soro kerap, kerap. Mun rojo ta' kerap. Oh. Kondisi sapinya bagaimana ini, Mas Jepar? Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat ya. Sè mèra. Mon sè mèra konèng kan enjâ'. Enjâ', Pak. Cedhek ka bâto, nanti kok cedhek, no. Itu anu, punya anak, anu. Kalau mon ada mèra, dia. Sing bisa anu. Apa? Beca, kan. Iuran. Iuran. Seminggu. Iya, iuran tuh. Anyar, anyar, anyar. Oh. Ini yang penekannya, guys. Bila ingin pas anu, saya kena. Ayo, Pak, bisa kena kan, kita mus anyar. Tampan. Ikan, ikan, ikan. Nyari video dia mati loh. Beda. Tapi coba dinai. Ini, satu minggu. Nyari orang. Kalau nyari video juga. Oh, sampai minggu nih. Iya. Keluar, keluar, keluar. Dikasih apa itu, Nom? Jahe. Jahe. Dikasih jahe, guys. Biar hangat, guys. Oh. Aketek, aketek. Oh, aketek. Ini persiapan mau dilepas, guys. Bau. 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 Kenapa mudah-mudahan lagu Cinta di Dalam Kolam. Terus celorot apa lah. Kau ke abri 2000 pas turun dia. Bukan si gemet. Anak-anak min, lah tengok punya. Anak-anak min tanah. Lah. Aduh. Kopi. Mesti cepet dapet. Pundi lah, Pak? Iya, berapa? Ini kan ngormat. Bener, diri, tamu diri, datang di Pamekasan itu kan ngormat. Diri, diri tamu. Dipakan binakan ya, ta? Kopi apa sih, Burin? Durin. Apa main durin? Pas durin, patah, patah dari guring ngetapai, Kak. Long kalong serti, lu. Long kalong serti. Durin. Long kalong serti. Ada ya? Iya. Ini baru kota kaya dikit. Gua ndak ya? Mending ngetrem kayak gua dua ndak ada. Tidak gurin. Apa dia kerap tuh? Manget tren. Neng kene. Yo, neng kene, yo. Neng sebelah kena kada. Iya, iya, kena kada. Kau cuma jam itu aja. Hah? Kau cuma jam itu. Iya lah. Yang penting kalangkong. Iyâ, tekerap kaki. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sampai buru tolè buru, sampai mikir tolè mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.